Helo, croeso i Uned 8, y cwrs Canolradd. Eirian dwi, a heddiw da ni'n mynd i gario ymlaen efo arddodiaid. Da chi'n cofio yn Uned 6, mi wnaethon ni yn a dros. Yn Uned 7, mi wnaethon ni edrych ar o. Wel, heddiw yma, da ni'n mynd i edrych ar arddodiaid sy'n rhannu yn ddau. Iawn? Mae o'n reit hawdd, o'r gorau? Felly, da chi'n gwybod sut i ddeud after the class? Ar ôl y dosbarth. Iawn? Sut da chi'n deud after supper? Ar ôl swper. Iawn. Felly, os da ni'n defnyddio rhagenw, fi, ti, chi, mae'r rhagenw yn mynd yn y canol. Iawn? Gwrandewch. Ar fy ôl i. Triwch. Ar fy ôl i. After me. Iawn? Felly, ar dy ôl di. Triwch. Ar dy ôl di. Ar ei ôl o. Ar ei ôl o. Rwan, gwrandwch. Ar ei hôl hi. Ar ei hôl hi. Mae yna hy yna fel ei henw hi. Iawn? Oce. Ar ein hôl ni. Ar ein hôl ni. Dyna'r hy eto. Iawn? O'r gorau. Ar eich ôl chi. Ar eich ôl chi. Ac yn ola, dyma'r hy eto, ar ei hôl nhw. Ar ei hôl nhw. Iawn. Felly, os da chi'n agor drws i ffrind, sut da chi'n deud after you? Ar dy ôl di. Os da chi'n agor drws i grŵp o bobl, sut da chi'n deud after you? Ar eich ôl chi. Ie, mae o mor hawdd a hynna. A'r un arall da ni'n mynd i wneud ydy wrth ymyl. Rwan mae wrth ymyl hefyd yn defnyddio llafariad fawl y. Felly, yr un rheol efo hy. Iawn? Felly, near me, neu by me, wrth fy ymyl i. Chi? Wrth fy ymyl i. Ti? Wrth dy ymyl di. Chi? Wrth dy ymyl di. Wrth ei ymyl o. A chi? Wrth ei ymyl o. Iawn, barod am yr hy? Wrth ei hymyl hi. Chi? Wrth ei hymyl hi. Iawn. Hy eto. Wrth ein hymyl ni. Chi? Wrth ein hymyl ni. Wrth eich ymyl chi. Wrth eich ymyl chi. Ac yn ola, hy eto, wrth ei hymyl nhw. A chi? Wrth ei hymyl nhw. Felly, sut da chi'n deud dwi'n byw by him? Dwi'n byw wrth ei ymyl o. Sut da chi'n deud dwi'n byw by her?
Dwi'n byw wrth ei hymyl hi. Sut ydych chi'n deud? I live by you, ffrind. Dwi'n byw wrth dy ymyl di, neu wrth blentyn, ia? I live by you, grŵp, neu gwpl. Dwi'n byw wrth eich ymyl chi. I live by them. Dwi'n byw wrth ei hymyl nhw. A dyna ni. Dyna'r cyfan am heddiw. Welai chi yn uned 9.